Yo guys, beberapa jam yang lalu, saya sempat tengok live Kak Mona Din dengan lawyer dia. Dia jelaskan pasal notis tunjuk sebab show cause order yang dia dapat daripada Jabatan Peguam Negara. Dalam live tu, dia sendiri cakap terang yang dia hormat undang-undang, hormat proses mahkamah, dan lawyer dia pun ulang benda sama. Dia orang tidak ada niat mau ganggu proceeding. Bila saya tengok live tu, saya terus terfikir, kalau Kak Mona, seorang yang selalu bersuara untuk keadilan Zara pun boleh kena macam ni, kita yang lain pun sebenarnya ada risiko. Bukan saja dia, tapi semua orang yang berjuang melalui suara, video, posting. Sebab tu saya buat video ni bukan untuk takutkan orang, tapi untuk kita sama-sama fikir, macam mana kita boleh terus bersuara demi Zara, demi keadilan, tapi pada masa yang sama, tidak tersilap langkah sampai kita pula yang kena notis, kena hadap mahkamah. Kita selalu dengar Malaysia ada freedom of speech. Betul, memang ada. Tapi kebebasan tu bukan jalan raya tanpa lampu isyarat. Kalau tiada lampu merah, semua kereta jalan ikut suka hati. Confirm sekejap saja, mesti ada kereta yang berlanggar. Tengok, lampu merah tu bukan musuh, tapi penyelamat. Sama juga undang-undang. Dia bukan sekat kita. Dia kawal supaya suara kita tidak jadi punca huru hara. So, apa sebenarnya yang kita tidak boleh cakap? Senang ja. Jangan hina mahkamah. Jangan kata hakim salah. Jangan buat tuduhan kononnya kita lebih tahu dari orang yang dalam proceeding. Itu dipanggil red zone. Okay, macam begini. Macam main football. Kau boleh komplain padang licin, boleh cakap bola berat. Tapi kalau kau terus maki referee depan orang ramai, confirm kau kena kad merah. Sama juga, kita boleh soal keadaan, tapi jangan jatuhkan maruah mahkamah. Jadi apa yang kita boleh cakap? Kita boleh cakap pasal perasaan, soalan logik, dan fakta umum. Contoh, kenapa telefon awam dimatikan 48 jam? Itu soalan. Kalau saya jadi ibu bapa, saya pasti risau kalau anak saya tidak boleh call. Itu perasaan. Ini saya sebut berdasarkan laporan media. Itu fakta umum. Sama macam jual ikan di tamu. Kalau kau seorang penjual, lepas tu kau teriak, ikan orang sebelah tu busuk. Kau bikin gaduh. Tapi kalau kau cakap, sini, mari. Ikan saya lebih segar. Coba tengok. Itu masih selamat. Cara kita susun ayat itu penentu. So kita kena hati-hati dengan emosi. Kadang-kadang bila kita marah, kita terus luah, ikut darah panas. Tapi masalah bila emosi yang drive kata-kata, orang lebih nampak marah kita daripada message kita. Suara kita jadi kabur. So jalan paling selamat, kita kena fokus pada isu, bukan individu. Kalau kita salah fokus, kita sibuk hantam orang, bukan masalah. Padahal isu sebenar terus terlepas. Kita rugi. Kalau kita fokus pada isu, suara kita lebih tahan lama, lebih kuat. Sebab orang boleh relate, boleh faham. Macam repair kereta. Kalau engine rosak, tapi kita sibuk cat body luar saja, kereta tetap tidak jalan. Sama juga dengan perjuangan. Kita kena baiki engine, masalah. Bukan buang masa cat luar. Dan juga, gunakan soalan, bukan jawaban palsu. Kalau kita tidak pasti, tanya. Jangan buat seolah-olah kita sudah ada jawaban. Soalan itu lebih selamat, lebih bijak, dan lebih kuat sebab dia trigger orang lain untuk fikir sama-sama. Sama macam guru di sekolah. Guru yang bijak bukan kasih semua jawaban terus. Tapi guru yang pandai tanya soalan sampai murid fikir sendiri. Begitu juga kita. Kalau kita berani tanya, masyarakat berani fikir. Guys, kalau ada manfaat dari video ni, syukur. Media sosial ni tempat terbuka. Semua orang boleh tengok, boleh dengar. Jadi bila kita cakap, pastikan kita cakap dengan bijak. Jangan sampai suara yang sepatutnya jadi kebenaran, bertukar jadi batu yang baling balik kena kita. Bila kita bersuara, mungkin rasa macam kecil.
Tapi bila ramai orang sama-sama ulang, suara tu jadi bergema. Macam chorus dalam lagu. Makin banyak orang masuk, makin kuat harmoni dia. Jadi, jangan pernah pikir suara kau tidak penting. Oh ya, sebelum saya end rekaman nih, saya mau jelaskan satu benda. Biar semua orang tahu, ini bukan pasal views. Saya nih content creator. Ya, tapi kalau betul saya kejar views, saya tidak akan buang masa buat video panjang macam nih. Saya tidak akan letak diri saya dalam risiko. Bercakap pasal benda yang berat, benda yang boleh tarik masalah. Kalau saya mau duit, saya tahu jalan dia. Kalau saya mau views, saya tahu macam mana. Kau tengok saja sejarah saya. Bila saya buat video lawak, prank, video gila-gila dengan bini saya, sehari, kadang-kadang belum sampai sehari pun boleh berjuta views. Followers kami tahu tuh. Sehari boleh masuk duit yang banyak. Itu jalan senang. Tapi, sejak saya mula perjuangan nih, saya berhenti sudah buat semua tuh. Saya berhenti buat video lawak, prank, konten gila-gila yang orang selalu tunggu. Sebab saya tahu, suara untuk Zara lebih penting dari semua tuh. Saya tahu, video-video saya sekarang nih tidak viral macam dulu. Saya tahu duit pun tidak masuk macam dulu. Tapi saya tidak peduli. Saya sanggup korbankan itu semua. Sebab ini bukan pasal ketawa. Ini pasal air mata. Ini bukan pasal trending. Ini pasal kebenaran. Guys, saya rela susah sekarang. Saya rela kurang duit sekarang. Saya rela kurang views sekarang. Asalkan suara Zara terus hidup. Asalkan dunia tahu, kita di Sabah tidak akan diam bila seorang anak kecil jadi mangsa. Kalau ada 10 orang bersuara, mungkin suara itu boleh dipadam. Tapi kalau ada ratusan ribu orang, sejuta orang, suara itu jadi ombak besar. Ombak yang tidak boleh dihentikan. Guys, jangan pikir saya buat semua ini untuk konten. Jangan pikir saya buat semua ini untuk popularity. Tidak. Saya buat semua ini sebab suara saya ini kecil. Tapi bila bergabung dengan suara kamu semua, dia jadi gempa bumi yang tidak boleh ditahan. Demi Zara, demi anak-anak kita, bukan untuk views, bukan untuk duit, tapi untuk keadilan dan kebenaran.